ini burung kiwi, tapi tunggu dulu. Dia punya sayap, tapi nggak bisa terbang sama sekali. Burung kas, Selandia Baru ini ukurannya setara ayam, tapi bertelur dengan ukuran luar biasa jumbo. Hampir sepertiga dari ukuran tubuh ibunya sendiri. Eits, keanehannya nggak berhenti di situ. Lubang hidung burung kiwi itu ada di ujung paruhnya, satu-satunya di dunia burung. Fungsinya buat melacak cacing di dalam tanah pakai penciuman tajamnya. Bahkan bulunya lebih mirip bulu mamalia daripada bulu unggas biasa. Kurang seru apa coba? Menurutmu, kiwi ini burung paling unik atau paling aneh? Tulis di kolom komentar.